Inniu tá mé i Visual, an ionad ealaíne comhaimseartha nua atá tógtha i gCeatharlach, deartha ag an ailtire Terry Pawson. Bhí an t-uafás cloiste agam faoin ionad agus bheartaigh mé teacht síos ar turas uair go leith ó Bhaile Átha Cliath. Chomh luath is a shroich mé an áit, bhain sé geit asam. Thiomáin mé isteach go dtí lár an bhaile agus ansin tháinig mé ar an ionad féin taobh thiar den eaglais. Bhí codarsnacht iontach idir an nua agus an sean agus an tírdhreach sa bhaile féin. Chomh luath is a shroich mé an áit tháinig mé ar saothar Polly Applebaum, an saothar Stack, obair nua a d'ullmhaigh sí don ionad féin. Bhain sé cineál geit asam nuair a shroich mé an saothar seo toisc ciúnas an obair féin agus an éifeacht a bhí aige. Glaoitear Fallen Paintings ar an saothar seo. Tá éifeacht an saothair dochreidte agus téann sé go mór i bhfeidhm orm nuair a breathnaím amach an fhuinneog. Tá frithchaitheamh an-an-shuimiúil ar fad taobh amuigh. Tá mise tar éis tuairim is 40 nóiméad a chaitheamh ag breathnú taobh istigh agus taobh amuigh, ag déanamh mo dhícheall comparáid a dhéanamh idir an dhá rud. Tá an eaglais nó an foirgneamh taobh amuigh. Tá an ealaín comhaimseartha ó ealaíontóir mór le rá, Polly Applebaum, ag déanamh cineál síonchaitheamh sa spás úrnua agus taobh amuigh sa charrchlós. Tá sé chomh glic. Samhlaigh an saothar seo a leagadh sa nasc-ghealleráí. N'fheadar an botún é sin nó an cinneadh cinnte a bhí ann ón stiúrthóir agus an ealaíontóir féin. Tá an saothar seo chomh cumhachtach agus is breá liom an suíomh lárnach. Caithfidh tú mionstaidéar a dhéanamh ar an saothar seo, caithfidh tú díriú ar na píosaí difriúla atá ann. Tá an t-uafás i gceist agus caithfidh tú bheith foighneach leis. Measaim go bhfuil ort a bheith foighneach ar an iomlán sa spás seo. Ach cuireann an spás agus ailtireacht an spás an brú ort foighne a bheith agat. Agus sin an rud iontach faoi, níl an dánlann féin ró, ró gnóthach nuair a tosnaíonn tú ag dul timpeall. Mothaíonn tú an spás timpeall ort. Tá sé eisceachtúil sa slí sin, go bhfuil an t-uafás spás timpeall ort agus atá tú ag siúl timpeall. An easy swing. Táim sa príomhdhánlann anois, áit atá an taispeántas grúpa The Weight of Light. Déanann an taispeántas seo ceiliúradh ar na ealaíontóirí mór le rá a bhunaigh traidisiún na healaíne in Éirinn ar feadh na blianta. Tá aithne againn ar fad ar Seán Scully, Michael Warren, Seán Shanahan, Richard Gorman, Eilish O'Connell agus a leithéid. Tá an dánlann féin dochreidte agus tá an t-uafás spás ag an saothar difriúil ar fad sa dánlann. Cineál teagmháil a dhéanamh leatsa. Smaoiním láithreach ar stair na healaíne in Éirinn agus cad a tharla ar feadh b'fhéidir 20 bliain anuas. The one that's never been enough. So I'm counting on your fingers. Cause you've reattached the twist. And if you go on pinning, I will die alone. The digital. Táim sa Ghailearaí Digiteach anois, áit atá an taispeántas Accumulator, feighlithe ag Amanda Coogan. Bhí Amanda féin páirteach sa taispeántas seo agus thug sí féin cuireadh ar chúigear ealaíontóirí eile performances a chur le chéile thar tréimhse 7 seachtaine mar sin. Rinne siad taifead ar na taispeántaisí sin agus tá na taifid le feiceáil againn anseo sa dánlann. Tá atmaisféar an-difriúil sa spás seo i gcomparáid le na spásanna eile. Dar ndóigh bhí atmaisféar an-éagsúil ar fad sa príomhdhánlann agus ansin sa dánlann nascaithe, áit a chonaic mé Polly Applebaum. Ach is breá liom saothar Amanda agus caithfidh mé a admháil go bhfuil mé ar bís anois é a fheiceáil anseo i m'aonar go ciúin. Honey had it burned, and the curve in the county is undeserved. So I'm counting on your fingers. Tá suim againn ar fad i Visual agus an bealach atá sé chun dul i bhfeidhm ar muintir na háite i gCeatharlach, ar phobal na healaíne in Éirinn. Agus ceist. An bhfuil sé chun dul i bhfeidhm ar na ealaíontóirí idirnáisiúnta amach anseo?